Home Crusade kan thawk zan in tuzan combined crusade kan ti la cu bia kan pi crusade kan dongh zan tiang thlo a kan chuah a kan telpi i lam a kan hruaitu le tuzan caan zongah hi ka hmun ah a kan tonter ṭhantu a nungmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan ra khomi nan dihlak cungah kai lawm tuk hringhran. Cun thaizing cu kan nih kan fale umnak lei ah kir ding kan si. Cucaah cun tlawmpal te lunglawmhnak tawi tlang hnih tlang khat te van chim ta ka duh. Ka phak ka zong ka chim cang, ka van nolh ṭhan. Hi ka Khrihfa upa le mission department le a bik in pastor te pahnih hnatlak in an kan sawm i kan hong ra kho i nan sinah thlakhat dengmang kan hong caam kho. Kai lawm tuk hringhran. Innchungkhar kip ho paoh nih dawt nan kan duh ti zong kan hngalh. Sihmanhsehlaw ni le caan nih a kan zawh lo caah nan inn zongah kan lut thlu kho lo. Nan thinlung in nan kan dawt le nan kan siaherh zia nan kan zawnruah zia ka hmuh tikah kai lawm tuk i innchungkhar siseh Khrihfabu siseh kan ca nan lio nan heumi le nan caan hmannak vialte hi Bawipa nih thluachuahnak in ṭhumh ṭhan ko hna seh. Cun thlacam van cah ka duhmi cu atu hi June thla ni ruk ah hin scan an ka zeih la. Khi hnu khin ka vai thlop te la. Na thlacamnak ah nan ka philh bak la lo tiah kan cah duh fawn mi hna si. Kai lawm tukmi cu a ka hmu bal lo, a kan hmu bal lo, kan thei bal lo zong nih thla nan van kan campiak cang la le thla a kan campiaktu minung an tam deuh paoh le Bawipa nih hin kan rianṭuannak ah kau deuh in thluachuahnak kan pekmi si. Cucaah nannih Khrihfabu hi ka hawidawt hna zong thlacam a kan bawm ding tu tampi na le chap ca zongah kai lawm tuk Bawipa min ka thangṭhat ṭhan. Kannih zong nih thlacamnak ah kan in philh hna la lo. Cun minung cu hmailei vai tong selaw kan in philh hna sual len in kan ngaihthiam la. Voikhat cu pakhat pa nih a ka timi cu ka u nang cu vei ah a dang bantukin mi min vei ah naa cin kan tawn lo eh a ti. Mako kai cin ken tuk pastor he kan i khat lo. Kan nih evangelist cu kan tonmi hna an tam tuk le chingchiah cawk a si lo. Pastor bantuk hi kan si lo cu tan rak ruah thiam la ka ti. Le cun hmailei zong kan vang upa cang le a chap bai lo ah covid leh cian kawl holh cun covid i a thi lomi a nungmi kan hong si tikah hin kan memory zong a ṭhi cu kan tin te tiang khi dawh ṭhi cu covid a ṭhat lo ning ningzah a hngalh lo ning cu kan ke tin tiang khi hna kan hnawh cu kan memory tiang hi a kan vuak cu. Cu tan cu kan theih sual hna lo zongah nan min nan min kan in hal ṭhan hna zongah ruah lo pi hmun dang ka dang kan i ton zongah Kawlram lei hna nan tlun i kan i ton zongah kan in theih sual hna lo le kha kha dawh ka si cu tiah ṭha tein nan kan ngaihthiam la le nan kan chawnhbiak ko la ti kha kan nawl a duhmi hna si. Lawmhnak cu chim ding ahcun a tam tuk hnga. A bik in tutan ah thla nan camnak kan camnak hmangin minung zeimawzat nih a sunglawi tukmi khamhnak rosung zungzal nunnak an co caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan pastor pa chimmi kha kai lawm tukmi si. Cun a bik in kai lawm tuk ṭhanmi cu thlarau lei ka fapa le pahnih pastor an ṭuannak Khrihfabu bak i kan nupa a van kan thlahmi hi sunglawi ka ti kho tuk, zeitik hmanh ah a philh a philh kho la lo timi te zong hi van tel a ka duh le nan pastor te zong ka zoh hna tikah Pathian a duh bakmi thlarau tlau a dawmi an si tikah hin hi Khrihfabu hi Bawipa nih an dawt hran hna. Khrihfabu ah vanchia Khrihfabu ti ka timi hna cu thawhlawm tlawm kong le member tlawm ti si lo. Hrin ṭhan lo pastor ai neihmi Khrihfabu zaangfak an si taktak. Nannih cu cu a mui lak in a luatmi nan si. Kai lawm tuk hringhran. Kha lawmhnak bia cu kha vial siseh. Ziah me cu cu chim hnga lo nan timi zong um le vai ah a chim bantuk kan ka rel ko. Kan bia kan kal cang la. Tuzan i kan cawn dingmi cu hi zeitin dah kan ṭhan lai? Tuzing ah ṭhan ning ding, ṭhan ning timi cu a tawinak in Jesuh Khrih lawhnak ah ṭhan ding, velngeihnak chungah ṭhan ding, sidar thingkung bantukin ṭhan ding ti te pawl kha kan zoh le tuzan cu zeitin dah kan ṭhan la? How to grow in our Christian life. Kan Khrihfa nun ah zeitin dah kan ṭhan la timi te hi tuzan caan ah caan kan neihmi chung te khan kan zohṭi hna la. Atu ka suaimi hi min bunh law zei nan ti hnga? A min van pe ta u. Hi white report i ka suaimi hi zei pung thla si? Zeiti ne vawlei pum e? Oh, steering bantuk. Nangmah cu Na thluak hi a tli hrimhrim ko. Cami puai ci 43. Na awng bak. A dang te chim dik u. Zei thla si? A dang nan chim ti lo. Ha mission chairman khua la tlawng rua. Nu le te pakhat tal nih van chim ve dik u. Nu chairman zong um fawn lo. Ha zei thla si ka suai mi hi tuak dik u. Ka fale cathiam thiam nan tampi kha zei fawh a si? Kha kan Lai holh cun lengke, caw leng lengke, wheel si. Khrihfa nun ah mi a bawm taktak. Ka hrin ṭhan ka ah hin siseh, pastor ka ṭuan ka ah siseh, hihi rak pem cang ning law mu ka tlawnnak khua tampi an hlawk la. Ka pem a tlai deuh vak. Malaysia kum thum pastor ka ṭuan hnu ah East West ah rammui ah rian ṭuanmi ka vang si le cu ahcun Pathian nih a ka dawt. Cauk ṭha ṭha ka sinah a van phakter le navigator vawlei cung i minthang taktak Dawson Billy Graham nih vawlei cung i discipleship tuah ahcun pakhatnak a timi Pathian mi hman a timi pa nih thlarau nih a cawnpiak i a chuahpimi a si. Mi a bawm taktak. A ṭha tuk. Cu hmang cun hi keimah nih ka fianmi i ka thawkmi ka si lo. Dawson, Navigator founder pa nih a tuahmi hmang tu zan caan ah cawnpiak kan timh hna si. Cu ta cun Khrihfa nun zeitin dah kan ṭhan la ti cun lut colh ko si lo. Hi lengke a lai i a kua te khin an theih ko khi mu. Lengke a kua a lai fang te Kawl nih winzu an ti cu. Khi te khi a um lo ahcun a kal kho bak lo. Lung ah ngah lo. Leng a ril i a kal khawhnak hnga ding caah winzu a lai i a kua te khi a herh taktak mi si. Khi lo cun a kal kho lo. Cucaah Khrihfa nun kan timi zong hi kan chung bak ah Khrih a um lo ahcun Khrihfa nun timi cu chim hlah u. A leng thaw Farasi ki sawhsawh si. Khrih tel loin Khrihfa nun um kho lo. Cucaah lengke a lai bacir a biapitnak bik zawn te khi Khrih dirhmun a si. Cu zumtu nih kan theih dingmi cu cucaah cun Khrihfa nun kan nung la kan ti tikah kan Laite i a kan kaltertu le a kan mawngtu ding kan herh bikmi cu kan khamhtu Jesuh Khrih kan zumh tikah thlarau i kan chung i a nungmi pa ṭhiamṭhiam hi a si ko. Khrih tel lo cun Khrihfa nun cu ai thawn kho lo, a kal kho lo, a kalmi a lo nain lih kal a si. Pathian ai tel lo. Cucaah tuzan caan ah Khrih nei hmasa lo i Khrihfa nun i cawnpiak cu zeihmanh san a tlai lo. Lu hmuh zi caah cun a ṭha. Innchungkhar ca zong a ṭha fukfak nain van kainak zong a si lo, Khrih lawhnak zong a si lo. Khrih lawhnak zong a si lo. Cucaah atu lio kan ram ah pennak e pennak e an ti len mi zong a ṭha tuk ko nain Khrih tel lo pennak cu pennak zong a si lo. Mi ṭawn cop pennak a si. Without Christ, there is no kingdom. Um, um lo. Cucaah cun kha Khrih min nei hmasa ko lo maw? Paul nih zeitindah a ti? Filipi a ngan pali a hme pahra 13 kar a tawinak i ka chim si ahcun e thong ka tlak lio ah thawhlawm nan van ka kuat le kai lawm hi di ka ti tikah ka har ruang le ka chamhbau ruang ah si lo. Kei cu chamhbau hi zeidah a lawh ti ka hngalh. A hlei a hluat ngeih zong zeidah a lawh ti ka hngalh. Ṭam hal i um zong zeidah a lawh ti ka hngalh. Khim ko i um zong zeidah a si, zeidah a lawh ti ka hngalh. Khuazei hmun paoh ah, zeitik caan paoh ah lungsin hnangam te um ka thiam cang a ti. A thiammi kha Hebrew Bible siang ṭha bik ah ka kai caah, ca ka rel tuk caah, thla ka cam tuk caah, hawi hlei i kai pek caah a ti lo. A hmelei thumnak ah a phi ṭial. I can do all things through Christ which strengthened me. Hang ka zul ta u. Thazaang a ka petu Khrih thawngin zei thil paoh ka tuah khawh. Khrihfa nun cu kan chungin thazaang a kan petu Khrih thawngin kan tuahmi a si. Jesuh min thangṭhat si ko seh. Jesuh loin Khrihfa nun kan nung kho lo. Pakhatnak ah ṭha tein zaangfahnak tein van thei u. Cun Pathian hi Thiang Thlarau kan pek tikah dai te um ding in a ti bal lo. Tuzing ka chim bantuk khan Khrih lo chin lengmang in a kan thlen lawng hmanh si loin kan chungin rian a ṭuan le taktak ti ahcun Pa Fapa Thiang Thlarau kan chung an ṭuan ti zong an ti khawh si. Filipi a ngan pakhat a hme pathum te hi ka van rel ta hmanh la van ngai hmanh u a ṭhat ning cu Filipi a ngan pakhat a hme pathum. Pathum ka ti kha paruk. Filipi a ngan pakhat a hme paruk. Zaangfahnak tein ka zul ko hi a ṭha tuk. Cucaah cun nan chung hi eh nan chungah hi rian ṭha a ṭuantu Pathian nih Khrih Jesuh ni ah hin rian cu a lim tiang in a ṭuan zungzal lai. Khrihfa nun cu kan chung i Pathian nih a ṭuannak thawngin kan ṭuan khawh le kan kal khawh ciomi a si. Kan chung bak ah Pathian nih a ṭuan in ai thawkmi a si le lengke a lai masir hi a biapi taktakmi a si. Jesuh Khrih duh le Pathian duh le Thiang Thlarau ti khawh kan chungah a ṭuan bak. Filipi chung ṭhiam ka van rel ta rih hmanh la. Hi kan Filipi a ngan pahnih a hme 12 in 13 tiang keimah lo ka rel la. Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, nan sin ka um i ka bia nan ngaih zungzal bantuk khan lamhla ti kum zong ah hin ka nawl ngai chinchin ko ti kan duh hna. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga ther le ther le phang lengmang in ṭuan ko u. Hihi ai palh deuh vak mirang ca thiammi nih ko mirang ram ummi hitin a si lo. Work out your own salvation ti khi si. Nan chung i khamhnak nan co cangmi kha a leng ah ṭuan chuak u ti khi dawh si cu. Vancung nan phak nakhnga he tiah ṭuan u ti si lo. Jesuh nih a ṭuan dih cang. A Greek holh ah si lo. A Mirang holh ning zong si lo. Work out, work for a ti lo cu. Your own salvation. Khamhnak nan comi kha leng ah langhter u a ti le chim duhmi cu nan chung i Khrih a nungmi a nunzia kha a leng ah phuang chuak u ti si. Philh hlah u. Cun a tanglei zeiti thla van ti rih. Hi te cu van ka zul hran u zaangfahnak tein. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuahdak lungthin nan ngeih duh nakhnga Pathian cu nan chungah rian a ṭuan zungzal ko. Hallelujah! A ṭha tuk ee. Pathian bia cu a ṭha tuk ee. Pathian duhnak nan tuah khawh nakhnga, tuah duhnak thinlung zong nan ngeih khawh nakhnga, Pathian cu nan chungah a ṭuan zungzal ko. Tuah duhnak kan ngeih khawh nakhnga zong a ṭuan, kan tuah khawh nakhnga zong a ṭuan. Nain tuah duhnak a kan ngeihter zongah na duh le na al khawh, nawl ngaih lo khawh a si. Amah belte, yes ti hau, okay ti hau. Hmun pek a hau. Ha, cucaah cun Khrihfa nun cu a laifang ah Pathian Jesuh Khrih thawng a si ko ti kha pakhatnak i tlaih si law kan lung dong hlah seh. Na tluk lio zong na lung dong hlah. Na lungre theih zong ah dong hlah. Khrihfa na ka cak rua lo, na tha chiat zong ah dong hlah. Pathian nih an chuahtak lo. Na chung in a ṭuan zungzal ko. A min thangṭhat si ko seh. Nan thinhung la ka ti le si. Nan dihlak tein nan nan zapei beng uh van ti khi ka duh nain charismatic ko kan lo ai la ka ti le kai thlachiat. A ṭha tuk te Pathian bia cu. A mak tuk te. Kha cucu pakhatnak. Pahnihnak Khrihfa nun ah hin kan laifang ah Jesuh a um ko bu zongah rian kan nei. We have responsibility. Rian kan nei. Cucu i zuam u a ti tawn. Ṭuan chuak u a ti tawn cu kanmah a kan fial chih cu. Kan chungah amah um hnu ah ṭuan law tiah rian kan nei. Cu kan rian biapi cu kan ṭhannak dingah a herh taktakmi si. Hi cu va um selaw minung nih kan ṭhannak dingah kan tuah dingah ai tel bakmi cu pakhatnak ah zeidah a si ti ahcun ei kan hau. Ei bak kan hau. We need to eat. Ei na ei ma? Rawl ei loin ka ṭhang timi dir u. How dah ei lo na ṭhang bal? Kan pum a ṭhatnak hnga ding le a cahnak le a ṭhawnnak ding ei kan hau cu. Ei a thawt le an pum rua chuak thiam ding. Keimah te hna zong hi Veja Mirang ram a rak chuak ning lo ka chuak ka te hna ka ṭhial na lo hi can le hi ti rum ro ka si la lo hi nak zong kan kai dawh la ti cu ka ti ngam lo nain ka sang deuh men la ei cu a biapi tuk te kan ei mi nih pei a naih cu ei lo in ṭhan khawh si lo thingkung ram hna zong an ei kan chungchia thing a ei kan hrik le kan ṭhah zong kan thi dawh a ei le a dawp cu cucaah cun thlarau lei zongah ei bak kan hau cu atu a poi tukmi cu Pathian fale nih hin thlarau rawl ei kan tlon ei lo in dawh ṭhan nan timh cu zeitin he nan ruah thiam nan fale rawl an ei lo ah khin nan sia a herh pah maw ka le tu nan fale rawl an ei khawh lo le rawl an duh lo ah khin nan nan ngaihchia maw nan sia herh maw a duh le va ei hlah seh derh viar seh va thi seh nan ti maw nan hnek hnak hi nan tuh hnak hi rawl kan eiter hnak hi cucaah cu thlarau lei kam zong ah hin kan rian an kan nei rawl ei kan hau cu rawl ei cu Pathian nih cunglei in an tuh hna la lo nangmah rian a si rawl a kan pek cu Pathian rawl cu kan Bible thiang chung i a bia hi si nan ei maw Rawl ei lo in pei tu hi nan ṭhan tuk cu. Atu lio te amin ka philh eh. Lai zo usih nain Mizoram ah a pek. Mizoram zongah Bible thiam cem an timi si. Thiam ti tikah khi comment ṭhi phun khin a thiam lo. Bible a bai hat cem an ti. Amin ah hlan lio ah hin pakhat but zawt rai hi cang thong hra bai hat le Bible kal lio ti tluk nan rak ti mi. Cu pa zong cu Bible kal lio tluk in an ruah. Ta kham pat ah phung hong chim bal an ti cu. Ka hawipa nih chairman ka ṭuan piak ti a ka chimmi cu kham pat hna. Kan uar tuk hna nan men men lo. Bible rel lo bak atu tiang nan thih lo i ṭuang ṭang in nan tan rih mi nan men men lo a ti ti cu. Bible lo kan rel lo tuk cu lai mi hrimhrim cu. Kan thei lo tuk cu. Kan ei lo cu. Cupa cu Genesis in Biathlam tiang hi a thiam thlu ti awk a si. Dr. John Sung bantuk a si. Kha Bible ei hau. Cucaah cun hika hi kan ṭhannak dingah kan rian pakhat cu zeithil si Pathian bia a rel lawng a za lo a ei bakin ei kan hau. Cu kong he pehtlai cun Bible cacang te kan khenh piak hna hi Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih hika zong hi kan van rel tikah kan pa nih a kan lehpiak ning amah thiam lo bia si lo good news Bible in a leh caah hitin ai chuahnak a si a hmaan lo deuh vak in kha ka u ai ken lomi nan um zong le ka bia ngai u van ngai hmanh u ngakchia chuak ka bantuk si u law thlarau hnuk kha duh u a ti hi Cu thlarau hnuk nan din thawngin nan ṭhang lai i khamhnak nan hmuh la a ti fawn cu hi zong hi a hmaan deuh vak lo. Long for the pure milk of the word of God. Then you will grow by in your salvation ti khin leh ding si. Cucu a mirang holh in a kal dan a si. Nan khamhnak ah nan ṭhannak hnga hnuk bantuk a simi Pathian bia kha duh u. Halu. Bawipa nih a bia thluachuahnak kan pek piak ko seh. Fale hna, nau le hna, rawl ti na hal bantuk le rawl na rawl ṭam bantuk hin Bible nan hal maw? Bible nan duh maw? Peter lamkaltu vialte lakah suttung i an ruahmi Khrihfabu ca kuat hna tikah ngakchia chuak ka nih hnuk an duh tuk cu khi bantuk khin Pathian hnuk duh ve u cuticun nan khamhnak chungah ti ka si khamhnak nan conak kha ti ka si lo that you may grow by into your salvation ti si lo le in your salvation ti zong ah leh khawh si Cutan na ṭhan a duhmi nih cun Bible hi hnuk zong a si, rawl hak zong a si, rawl nem zong si le Bible hi rel ding, rel lawng hmanh a si lo, by heart ding, by heart ding lawng hmanh a si lo, meditate tuah ding. Cucu tawh Bible ei a si cu. Rawl hi nan tla lawng ah nan chia maw? Nan kapi lawng an hmawm u. Cha ṭhan u. Ahodah ṭhang la? Nan ka a lut. Nan khai. Nan khai hnuah nan lem. Nan lem hnuah nan pawpi nih a rial. Vitamin ai cang. Thi le sa a cang. Kan thluak kan kuttin kan ketin tiang a phan. Cu bantuk cun Pathian bia hi vuk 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 ti men i rel lawng a za lo. Pathian bia bak hi a ei te ei ding, bai hat pah ding, ruah pah ding si cu. Khan dawh nan ṭhan la cu. Khan dawh kan ṭhan la cu. Atu ca cun nan nih Khrihfabu zong kan ser tuk hna zaangfahnak tein. Zaangfahnak tein Jesuh min in kan nawl hna. Bible rel u, nan relmi dihlak nan theih lo zongah nan duhnak zawn ke a tang ri lo bai hat u. Nan bai hatmi kha nan kaan chim tawn hmanh u nangmah lawng na um tikah. Ruat hmanh nai theih loin na ṭhang ziahmah la le nai theih loin na taksa ram kha Bible ram nih a van tei la le na tei lomi sualnak zong ram kha a lak la le Satan ṭihmi ah nai tuah te la. Vei aw kan pianthar zongah Bible rel lo tukmi cu Satan nih zeite kan rel lo. Thleng kho viar hna ning ti khi Kha cucaah cun Bible hi ei ding a si cu. Jeremiah 15 16 si maw ka palh le ka remh te la. Jeremiah 15 16 hrawng ah cun Jeremiah hna nih zeitin dah a ti ti ahcun aw si ko kha van ka zul ta hmanh u. Na bia zei ah a rel lomi cu ka inn hna a hau. Ka inn hna a hau. Na bia cu kei ka caah cun lawmhnak le thanuamnak a si. Hiti ka ti tikah Lai Bible ka sawi khi si lo. Remh zong hi zong hi a si deuh vak lo. Your words were found and I ate them. Ti khi dawh si cu. Na bia cu kai hmuh i ka ei ti bak dah zop ni ti aw. Pathian bia kai hmuh ti lawng ti lo cu ka ei a ti cu. Cun na bia cu ka ca bak ah hin a ti cu. Lawmhnak ka thinlung ai lawmhnak an si a ti cu. Pathian bia rel hmanh u. Nan thachiat tuk lio ah Satan nih an thlauh hna la. Nan kau ko hmanh, rel ko hmanh, na aw chuah hmanh, van ei hmanh, Thiang Thlarau a cawlcang la le na ngaihchiatnak kha lawmhnak nih a tei la. Na thinphannak kha na thanuamnak nih a lonh la. Cuticun teinak nun kan nei la. Teinak nun hna hi a hal in hal phung si lo te. Bible rel ding, ei ding, hman ding pei si cu. Cucu tu ṭhannak a si cu. Cun hi kong zongah Job 23 12 ah Job zong nih zeitin dah a ti ti ahcun Job 23 12 ah van ngai rih hmanh u zaangfahnak tein a hmur in a chuakmi nawlbia kha zei rel loin ka um hna lo i ka lung chung ka chuah ka lung chung ah a ka chuak bia kha ka khon hna. Hallelujah. Pathian ka chuak cu Bible bia si le cucu ka lung chungah zeiti ka khon hna. Nan khong maw? Van tuak u. Pathian bia nan i khon maw? Lamkaltu 12 min thei ṭha nain ṭhannak a si thlu lo. Pathian bia caang hnih tel, caang thum tel, caang nga tel nan ei maw? Nan lung chungah nan i khon ṭhipṭhep maw? Phaisa vial nan bengh tangka nan ka ta heh tiah nan khon ṭung. Ziah Pathian bia kan khon lo. Nan thilri vial thingkuang khat in nan khon ṭung. A cheu le bang cu American cu tangka hman cu tangka cu nan hlawh le nan ram a ṭha le atu hi handbag hmanh 13 a neimi hna nan um men la. Nan i khon ṭhup ṭung. Ziah Bawipa bia kan i khon lo. Bawipa ngaihchia dakaw. Zei ruangah an ka nehsawh ti ruah si lo. A ṭhang la lo. A bing kilh la. A ṭhang la lo. Satan nih a tei la. Tukforhnak ah a tlu le lek la. Thla a cam tikah a hlawk a hlawt vei ah power a nei la lo ti te. Thlacam hlawhtlin nan duh maw? Kan peh te la. Pathian bia chirhchanh lomi thlacam te hna hi a zeimaw caan ahcun matlap a nei lo. Meaningless dengmang a si. Duh paoh hal hna hi. Na upat deuh tik Bible na rel deuh tik na duh paoh hna in Pathian hin hal ngam te la lo. Al zia zong na thiam tuk te la. Ha cu dah cun e za seh cang ṭhan kan duh ahcun pakhatnak zeidah kan tuah la zaangfahnak tein ei kan hau ti ta u ei kan hau aw kha ei kan hau hi ka ka ṭialmi kan hmuh sual lo bangah Peter kuat khat a ngan pahnih a hme pahnih Job 30 12 Jeremiah maya 15 16 kha pahnihnak zeidah minung kan rian a si rih kan chungah Khrih um cang hnu zongah Pathian nih rian a ṭuan hnu zongah kan ṭhannak dingah zeidah kan rian a si rih ti ahcun hi pahnihnak ah thawchuah kan hau thawchuah kan hau zaangfahnak tein ka zulu nautat lo tein thawchuah kan hau oh thawchuah hi a biapi tuk thawchuah cu zei khi dah kan chim duh hnga tiah nan ruah a lian pa Tuzing kha lau na thiam tuk la kan uar chin lengmang. Thawchuah cu zei khi kan chim duh. Thawchuah kan hau. Zeiti ralkap eh na de bia ka vang fiang deuh lo. Thawchuah cu zei khi kan chim duh. Samanu sung ana thiam tuk ka kong thu na hmu. Thawchuah le thlacam ai khat cu vei mu dong loin Bible rel u ti um lo. Dong loin Bible kha chiah peng u au peng u ti um lo. Caan campalh tiah America hna cu nan i manh lo tuk le nikhat ah minute 15 tal 20 te tal ei u rel u. Nain Thessalonians cakuat ah zeiti Paul nih pray without ceasing. Dong loin thla cam u a ti cu. Thawchuah cu dong lo in dawh kan chuah cu. Cuta thlacam le thawchuah hi ai khat cu. Philh hlah u. Thlacam na huam lo ahcun na thawchuah hnik hlah. Nai teng colh la hi. Nan thawchuah lo in minute pahra nan um kho ma? Um kho hlah. Atu tiang thlacam lo ngang bu i nan thawh rian nan ṭuan khawh hna hi Bawipa vel ma si Bawipa zaangfahnak Bawipa dawtnak si hi. Khrihfa nih ṭhan kan duh bak ahcun thaw kan chuah. A taktak ahcun tar te hna khi Bible hi nanmah kanmah bantukin an theih nain an rel kho lo. Ca hna an thiam lo. Nain phungchimmi khi ṭha tein an ngaihter tete hna khi Pathian duh tukmi khi nain thlacam ah kan tluk hna lo. An kan tei. Pastor zong an kan tei. Thlacam hi Khrihfa nun ahcun thawchuah he ai lo le ṭhannak bak a si. Cu ruang cun Samuel nih zeiti Israel mi nih khan siangpahrang an hal tikah khua ri khuarit lo caan ah ruah sur lo caan ah ruah sur le Samuel kan palh tuk aw thlacam piak kan philh hlah aw an ti le ah Samuel nih nanmah ca i thlacam lo riangmang i um i Bawipa cung i sual cu ka duh naisai lo a ti cu. A chim duhmi zeidah a si? Thla ka cam lo ahcun Bawipa cungah ka sual. Phundang a chim ahcun sentence tawite chim ahcun prayerlessness is a sin. Thlacam lo cu sual bak lo si cu. Thla na cam lo ahcun zei thinlung dah na put? Pathian komh kan huam lo tinak si ko. I do not like you. I do not love you ti tluk si. Thla na cam duh lo ahcun. Pahnihnak, Pathian nangmah he i komh ka huam lo, kan herh lo ti tluk si. Thlacam duh lomi cu kha bak kha kan dirhmun si cu. Thla na cam duh lo ahcun kai za tuk Pathian bawmh ka herh lo. Zei paoh keimah tein kai tuah khawh. Um ko hei ti phun ke lo cu. Cun thla na cam lo ahcun thei rih u. Tukforhnak a duh paoh ra seh. Kan chungkhar hi cei si. Ti nan ham tluk si. Nan thei maw? Chungkhar thlacam hna nan duh lo. Pumpak thlacam hna nan duh lo cun kan upi le ka fale cungah kan pa cungah zei paoh tlung seh tiah Satan innka nan on piak tluk si. Cun thla na cam lo ahcun mi zawn a ruat lomi pa, mi zeihmanh a rel lomi pa na si. Thla kan cam tikah mah chungkhar ca lawng kan cam lo. Kanmah ca lawng kan cam lo. Ram ca, thlarau tlau ca. A taktak ahcun aw, Laimi nih hin atu i kan ram ral dohnak nan timi thla nan cam a ṭha tuk ko. Nain Bawipa nih cun thlarau ca tlau ca cam u law a duh deuh. Thlarau tlau ca cam u la duh deuh. Vawleicung chawhlawn vialte nakin minung pakhat thlarau hi Bawipa nih a ui deuh. Cucaah cun thlacam cu thawchuah bantuk a si le ṭhannak bak a si. Thlacam lo bang cu thihnak si bantukin thla kan cam lo ahcun hell ah kan tla la ka ti duh bia si lo. Pathian he nai kawmnak ah ai ṭhen la le Pathian hmanh ka kam ah um ti na chim ngam la lo. Atu ah vawlei cungah hin Pathian nih hman paohpaoh thlacam ah ai pumpe lomi an um lo. Thlacam piaktu Khrihfabu maw, hawikom maw, tarnu tarpa maw, an ngei zungzal. Kei zong hi zei ruang dah COVID ah ka thi lo. Sibawi te a ka zohkhenhtu an thiam tuk ca si lo. Ka fale nih tangka an ka kuat khawh ca si lo. Thongleng nih thla an ka campiak. Pakhat nu nih saza na dam hi ka theih cang a ti. Ka dam hnu ah phone kan i chawn le. Sa na theih ka dam na ti hlan ah na dam hi ka hmuh cang. Zei in ka mang ah vision in kan hmuh. Si maw? Oh zeitin? Ka mang ah ṭhutdan dawh tak ah na ṭhu le vancung bak khin ceu nih an chunh le tlawmpal ah kai hlau le ee saza za ṭhio a dam cang ti ka theih. Thlacam piaktu pei tam tuk ka neih cu. Thla i campiak tein a rak ṭha tuk cu. Cucaah thla kan cam ahcun midang ca kan ṭuan bantuk khin si chih cu. Thla kan cam lo ahcun ka ti cang kha mi dawtnak a nei lomi, mi zong a khel lomi, mah nun i a nungmi thla kan cam lo bak ahcun kan sungh dingmi hi a tam tuk. Nan hal lo caah nan hmu lo. You receive not because you ask not a ti kha. Thil tampi ziah kan hmuh lo, kan co lo, thla kan cam lo ruangah. Ziah Khrihfa kan ṭhan lo tuk, thla pei kan cam lo tuk cu. Thlarau thaw pei kan chuah lo tuk cu. Pathian in pei kan i komh lo tuk cu. Cucaah cun ṭhannak dingah biatak te dong loin thla kan cam lengmang hi a herh taktak mi a si. Kha thlacam kong cu sate nih keimah nak ṭha nan in cawnpiak hna la le kha tam ka chim dah lo. Thla kan cam tik zong ah hin a karlak belte van chim ka duh ta. Thla nan cam tikah hi philh hlah u, hi thil pali te hi. Pakhatnak, thla na cam tikah pakhatnak ah Pathian kha nan thangṭhat lai. Adoration, Pathian upatnak le thangṭhatnak nan pek hmasa la, direct in hal colh hlah u. Pahnihnak, thla kan cam thlu khin lunglawmhnak kan chim la. Praise, thanksgiving kan chim la. Cucu dawh kan tlolh lengmang cu. Atu i thlacam ah nazi paruk hna cam, pali hna an cam kan timi khi a hal rum lo an rian lo te. Pathian khi pei aw nazi pakhat ah minute 60 um le a cheu thlarau mi pawl cu thla an cam ah hin minute 20 hrawng hi Pathian an thangṭhat. Minute 20 bak hrawng hi lunglawmhnak thanks an chim. Cun minute 5 hrawng hi an sual an i phuang. Confession pathumnak. Palinak intercession. Ram le miphun ca le thlarau ca mi ta le pastor te ca le Khrihfa pa ca le Sunday school cawnpiaktu ca le a dangdang ca he missionary rammi kalmi ca camphung. Cu hnu ah mah chungkhar le mah caah camphung. Van philh lai ci. Khati kan dawh nan thlacam a sau khawh la cu. Mi ca zong cam lo, pastor te ca zong cam lo i mah chungkhar ca ringot i cam lengmang nu nu va ṭha a ton khawhnak hnga khaw le a awn khawhnak hnga hei ti lawng cam lengmang kha bantuk kha ngakchia ko kan lo. Cun thlacam tikah ai te hrimhrim dingmi pakhatnak Pathian thangṭhat ding. Pahnihnak Pathian sinah lunglawmhnak chim ding. Pathumnak confession sual phuan ding. Na sual nai phuan pah tawn lo ah a duh lo. Na dam la lo. Sual kan i phuan lo cu hling a kan chuntu kan coih lo bantuk a si. Na dam la lo. Palinak midang ca le mah ca hal ding. Hal bak ding Pathian kha. Prayer asking. Thlacam timi cu hal zong ai tel cu. Thlacam cu a cheu nih cun Pathian nih hawikomhnak an ti. Pathian nih a cheu nih a si lo hal a si ko an ti. Asinain atu lio an uar bikmi cu thlacam cu a ti. Mirang holh i rel ahcun Roma ngan pariat a hme hlei nga bantuk hin ṭah hnawh Pathian a cry. Prayer is a cry. Pathian ṭah hnawh bantuk a si. Fale nih nu le pa an kan ṭah hnawh bantuk i Pathian na ṭah hnawh ahcun Bawipa kut a caang. Hallelujah. Cun prayer is the call. Thlacam cu auh ruang bak a si. Jeremiah 33 a hme pathum. Pathian khi kan hei auh cu ziah kan ning zah la. Mi vokpi kan i vulmi hmanh pei kur tiah lai lei ah an au ngam cu. Zei ruang dah Pathian auh cu kan i nautat la? Pathian auh ding a si. Cun prayer is asking. Thlacam cu hal bang a si. Mah belte nan hal lai tikah khin Bible he ai kaih maw? Bawipa duh ning a si hnga maw? Tiah ruat ta. Hal ding a si. Ve aw. Thlacam nun a neimi nun cu ai dang tuk. Kei hna nih cun atu hi ka upa cang le ka phan thai la lo hi te. Ka fale ka nau le nan nih cun nan phak khawh rih hi van i zuam u. Vawlei cungah hin atu kan chan ah George Mueller tluk i thlacam minthang an um lo. Khuaruahhar bang Pathian nih le ngakṭah a zoh tik zongah hohmanh bawmhnak a hal bal hna lo. Bawmhnak a hal bal bak hna lo. A ti Salm chungah Pathian cu ngakṭah hna pa a ti caah kei nih ngakṭah ka khawmh la an pa nih zoh hna seh ti a zoh ko hna. Ngakṭah thong hnih tiang rak zoh bal. Veikhat le bang cu a mak tuk. Thaizing zarhpi ni a si. Chuah awk an nei lo. Thaizing phungchim ai tim. Co ka leitlai pa nih ṭih duk ngam duk in George Muller cu saza thaizing rawl chuan ding a um lo le midang kan cawi hna la maw cawi hlah an pa nih zohkhenh ko hna la a ti ti. A lung ka thei tuk an pa nih zohkhenh ko hna la. Zing le hong le hohmanh nih pe ti hna lo. Rawl einak dingah nazi cheu lawng ai ding cang. A va kal le saza atu tiang ahohmanh nih tangka zong kan pe lo. Ngakchia pawl hi tuzing cu rawl nan ul la tiah kan ti hna la maw ti ai ti hna hlah u an pa nih a pek ko hna la a ti ti cu. Kei sinin ka um kho ti la lo heh ka vak la. Bristol khua si cu. Tlawmpal ah hlei nga duh ah khan cabuai le veikha ngakchia ca tim dih u pakan khem te pawl rawl einak ding a um lomi pakhan a timhter ngam hna cu. Zei ruangah thlacam tukmi si tikah hin thlacam a hlawknak thei cang ko a zei te poi lo amak nan ti ko lo maw? Tlawmpal mi nih pahra hrawng van a duh bak ah khan rangleng an khampawng ah an hang lut ko. Zeitin an ti le nizan zarhte ni ah khan Bristol i kan mirum bik pa a fapa nupi a ṭhi le ruah a sur tuk le rawl hrawn an sawmmi hna tlawm tuk an dah le tam tuk a hlei le kan boss nih George Mueller le a fale va pe hna an kan ti le kan hong in ngalh hna an ti le ngakṭah inn an um chung i an ei thawt cem cu kha zing kha a si an ti cu. Kan Bawipa nih hin aw kan hal ahcun pek hi a thiam tuk le a tlolh zong a tlolh bal lo. A min thangṭhat si ko seh. Thlacam deuhdeuh, an leh deuhdeuh la, nai lawm deuhdeuh la, na ṭhang deuhdeuh la. Ṭhannak si. Ṭhan kan duh ahcun thlacam bak haumi si. Thla kan cam maw? Thla na cam tikah philh lai cih. A zei caan le bang ahcun thlacam ah hin amen ti lai kan i ngaih tuk. Kai tel ve keimah zong hi. Sakhar nang thla van cam hin van dong cang hna selaw amen van tawng cang a ti nai ngaih pah tawn ma? Kan i ngaih pah kho men cu. Nain thlarau mi a cheu nih an duh ti lo tu hi. Caan nan neih khawh bak ahcun a ti. Amen nan ti hnu khin waiting panga nak an chap hngak u an ti. Hitin nan ti la te amen nan ti tluk in Bawipa kei nih khazat bia ka chim. Na fapa na fanu hi na bia ka ruah ve. Na aw theih ka duh nan ti la. Khan hla hna nan sa la. Pathian kong kha nan ruat la le. Nan hna in cun nan thei lem la lo. A still small voice will speak inside. aw bantuk a si ṭungmi hna nih theih ṭung lomi bantuk te nih khin nan chungah rian a ṭuan la. Pakhat pa nih tahchunhnak van chim le ka uar tuk. Veikhat cu Rome ram Italy ah drama an piah le mirum nu a va zoh ve le khi first class bak a chok. Drama zoh nuam tuk. An lawi. Zing le a tho le a zung bunh a tlau. Hello a ti. Mirum kan ti cu an inn khan phone hei set hna. Drama piahtu pawl kha. Nizan ah keimah cu nan, nan drama ka zoh. First class ah ka ṭhu. Atu ka kut dong hrolh. A tlau. Ka ṭhutnak a um rua. Nan hmu maw? A ti. Pin lei pa manager pa nih, "Oh madam, please hold the line." Rak tlai rih aw, rak tlai rih aw ti le a tlai huam bak lo, a chiah dai. An va kawl le an hmuh. A peknak an thei ti lo. A cah a cah hna le hawi bia a hngak ti lo le khati khan um thai. A donghnak tiah an ṭial halam ti lo te an ti le. Vaya kan drama zongah zungbunh a thlaumi nu hong hlam cang an ti. Zei ruang dah tuan te va lak lo? Mi bia pei mi bia pei a ngaih huam lo cu. A bia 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 ruah si lo nanmah lawng nih keimah lawng nih bia chim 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 ding chim nan timh tikah in kal tak hna ning na li lawm la ma? Nan duh la lo. Ka duh ve la lo. Pathian zong khi mu kanmah duhmi paoh hal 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 i cangel te mak tak hi phung si lo. Caan na neih ahcun ruat u. Bawipa hi can ka chim. Na bia ka chim ve. Tiah amen nan ti hnu ah tawmpal nan ngan la. Minute panga hna nan khuk nan i bil la an ti cu. Van tuah hmanh u caan a neimi nih nan i dang la. Thlacam cu ai dang rumro ai dang rumro. Ha. Cun pathumnak kan ṭhannak dingah zeidah a hau rih ti a si ahcun zeidah a hau ti ahcun hi te lei te hin hi hawikomh kan hau. Kha van rel u hawikom kan hau. Bible cacang cu tanglei ai tum ti ual la lo. Lamkaltu a ngan pahnih a hme 40 in 47. Hihi a rak biapi tuk. Nan hrin ṭhan hnu ah hawikom nan i palh ahcun nan ṭhang kho la lo. Nan tlu la. Hawikom ṭhalo nih cun ziaza ṭha an hrawh a ti cu. Cucaah Khrihfa ṭha si hnu bak ahcun hawikom thim thiam a hau tuk. Nupi le va caah ṭha tein kan i zoh kan i zoh i kan i thim bantuk tein pianthar hnu hrin ṭhan hnu ahcun hawikom biatak tein ngiat ding, komh ding, Pathian bia a kan hruai kho dingmi, thla a kan campitu dingmi, hla a kan sak huampitu dingmi, Jesuh kong ceih huammi hawikom nai neih lo ahcun na tlu tuan bak ko la. Zei ruang dah hlan lio Khrihfabu an let ngan tu biakinn an nei lo, zeidang an nei lo. Ziah an let ngan tuk ti ahcun hawikomhnak peitu le tuntu cu Khah cu ca cun lamkaltu ngan pahnih chung ka van rel ta la le a dihlak theng ka rel lo zongah ka uarnak zawn tete ka van chok la le ka rel ta hmanh la. Lamkaltu a ngan pahnih chungah hlanlio Khrihfabu an cawlcangh ning te hi 40 in 47 tiangah 40 kha ding ka rel la. Mi tampi nih an bia cu an zulh i tipil kha an ing i cu nih ah cun an bu ah minung 3000 tluk an i chap. Lamkaltu hna cawnpiaknak ngaih awkah khan a ti cu ngai hmanh u. Lamkaltu hna cawnpiak awk ngaih dingah khan atu le tu an i pum. Veikhat, zarhkhat veikhat ti lo hi. Atu le tu an i pum a ti. Cun zei van ti rih i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dum ṭi i thla an cam ṭi lengmang. Hika zawn te cu zaangfahnak tein a tang te zong kha ri na law van ka zul ta hmanh u zaangfahnak tein. Atu le tu an i pum i hawikomhnak ah khan an i tel i hawikomhnak rawl an dum ṭi i thla an cam ṭi lengmang. Hi tiang lawng ka rel la kan caan a tawm tuk. Hawikomhnak a rak biapi tuk cu. Hawikom ṭhalo nih hin an kan hrawh khawh a si. Hawikom ṭhalo nih mi an hrawk tuk. Ka pianthar hlan ah hin ngakṭah ka si ruangah khan ṭihnak zong ka rak nei le upa hi ka ṭih hna. Sazate ka upat tuk hna. Keimah hnak i catang sang deuhmi hi ka upat fawn hna. Cucaah voikhat le bang cu pakhat pa bak nih a ka hloh cio. Anih tangka tam tuk a nei. A min cu ka chim la lo. Khual kan tawn lai bak ah a thingkuang a kau le a tom bak a dum a rel zong rel lo. A kut thi na sawk le hen bek ai sanh. Cuti cun khual kan tlawng ṭi. Mandalay hotel ah kan riak. Zan khat cu ṭhio te ti hawi ti ka duak ka dum har. Hi buṭa zong ka mah nu umnak ah kan leng la ti ko. A kei cu bantuk cu ka duh lo ka ti. A si lo. Na duh lo zong le nang cu na um ziar la le a zoh sawh te ni zoh hna la ti. Ah zoh sawh kan ti ko cu a ti tikah a ka dawt tuk tikah ka kal le ka kal lio hin ka ngaihchia tuk holh zong holh lo. Eh tuzan in maw misual ka si ko cang ne la ti bak hi ka ruat ko. Van ṭha ta. Halkha kan hawi le pathum he lamṭe kan i tong le an van i chawn kan ṭum le ziah nan i chawh ti a kan um har le buṭa cu ka kan hong leng ko hi a ti. Khan anih mi ṭha cu ka lakphak ti kan dang hna la ti le kan kir ṭhan. Pathian nih a ka khamh. Ka lo cio bang. Ka lo cio bang. Hawikom ṭhalo nih hin ziaza ṭha an hrawh tak si. Pianthar hnu le bang ahcun Satan bak nih hin hawikom ṭha nei lo ding nan tuah hna la. I pum kho lo ding nan tuah hna la. Bible cawnnak ah i tel lo ding nan tuah hna la. Nubu thlacamnak um zongah ka tha di tuk an ti ter hna la. Thlacam rualnak zong an chuahter hna la lo. Khati khan nan ṭhang la lo. Minung cu kanmah lawng kan um phung si lo. Hawikom he ṭhanṭi phung, eiṭi phung, dinṭi phung a si. Cucaah Khrihfabu hi i pumte lawng hmanh a za lo. A zeimaw caan ahcun Khrihfa upa run, nu run, ngakchia run, Sunday school cawnpiaktu pawl, khual hna tlawn ṭi tawn hlah u. Va si ko seh hal khalei kong i kei chim ahcun ngahring hna dawi ṭi hna hau, para hna thlei ṭi thul hau. I komhnak rawl hna ei ṭi phung a si. Khaka ṭhannak a rak si. Pakhat le pakhat kan i herh. Mah lawng in a ṭhang kho kan si lo. Meiṭil a hlumpi kan tonhmi meiṭil khi a lian cem khi ceng ce in va cepu a dang ah chio. Tawmpal ah a nak ṭhan la. Meiṭil khi amah lawng in a sen kho lo. A alh kho lo. Zumtu zong cu bantuk kan si. Kanmah lawng tein kan ṭhang gang la ti ruat hlah. Hawikom lo cu na ngah lo. Hawikom thim thiam a hau. Cu ruangah pei Salm nih a ti cu hi Salm nih zeitin dah a ti? Salm a ngan pakhat, a ve pakhat zawnte nan rel lengmang mi a chel bang le nan bai hat la ti ka zumh. Salm pakhatnak van ngai hmanh u. Miṭhalo mi khuakhannak ah ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuak mi an si. Hika hi a mirang holh bak ahcun mu miṭhalo mi sinah a ti hi a kal lo i a ti. Misual mi hna sin zongah a dir lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu hangazulu kal dir ṭhut hawikomhnak ai telmi si cu misual he na kal ṭi miṭhalo mi hna he na ṭhut ṭi Pathian zei a rel lomi hna nai kom ahcun thluachuah na hmu la lo. Ṭhan nan duh maw? Thluachuah hmu nan duh maw? Hawikom thiam hau. Miṭhalo he kal ṭi lo, dir ṭi lo, ṭhut ṭi lo he biapi tuk. Hla lio ah England ram khuate pakhat ah innchungkhar an um le a nu le pa hi Khrihfa fel taktak an si. An khua ah tang sarih tiang hrawng lawng middle tiang lawng um le high school kai ah an fa board ah an chiah. A kal lai ah a nu nih a fapa ka pate ka zoh a ti a zoh. Vei aw, khuapi cu an sual tuk le hawikom nai ralring lai a ti ko. Cucaah cun na sual lo nak hnga ding caah bia kan cah. Na thei maw? Thei ka nu. Cun nazi pakua a pha paoh ah hin papa le nunu nih thla kan in campiak peng la le khi caan khi cu caan a ciah zongah zei na tuah zongah ka nu le ka pa nih thla an ka campiak lio a si tiah tawite tel Pathian sinah thla cam lengmang ve. Ai chingchiah peng. Boda cu va um hna kaw boda hi kum ruk kum bal eh kum li kum bal cu tang nga tang ruk tang sarih ah boda ka um. Halkha ah tang riat ah ka um. Boda bantuk ah tang hra ka um. Baw dah um cu a ol lo. Ei awk hna kan bei tawn lo. Meh chuan awk hna kan ngei lo. Vekhat le bang cu Faro nih tlangpi sianginn a kaimi pawl kha boarding master nih tlung hlah u a ti hna le rawl lawng an nei, meh chuan awk an nei lo. Zeidah an tuah? Vok thau in kio awk zong an nei lo. Ti pakhat dawh vok thau an kio le cite an peih le an i meh cu ti an kio nan thei bal ma? Kanmah tlangpi lawng an kio ti ka theih. Bawda um cu sa kan haw tuk. Pa te zong cu sa kha haw cang ko. An khaw song pa mi ṭhalo tak um kha pa nih khan. Atu hi Saturday si. Thaizing Pathian nih si. Tuzan ah ka zul u sa kan haw tuk cang. Khua chungah kan lut le ar kan fir la te. Ar fir a run te an kal. Khua chung an van phak deng mang ah ar sem dar khing kha ngong ti a ring. Ngakchia pa te nih one a ti. Ngong a ring two a ti. Ngong a ti three a ti. Pakua tiang bak a ring khin ar dar ai tum ti lo. Dir ko. A di. E hong lo khi hong lo khi an ti. A leader pa nih zei ruang dah na rat lo ti. Ka rat la lo. Atu cu ka nu le ka pa nih Pathian sinah thla an ka campiak lio a si le arfi rak ai thawh ngam la lo. Kir! Na ei la lo, ka bek kan bek la. Ka kir deng la tiah kir. A kong an van chim le a donghnak ah mah pa kha cathiam ai tuah le mifel ai tuah le Liverpool nan theih ko bawlung puai tuah Liverpool khuapi ah khin myodaw vuan vuan ci reng a tuan. Kha zan ah fir ah khan rak va kal ve seh. An kal la cu mi ṭhalo pawl he an kal cang la cu. An va dir la le mi ar an fir la cu. An hong kir la le an chuak la le an ṭhu ri rei la le sanpiuh an ei la cu. Kha ka dawh rawh hram an i thok la cu. Zumtu cu hawi ṭhalo komh phung si lo. Pathian zei rel lomi kha hawikom ah chiah hlah. Hua hna ka ti lo. Hawikomhnak ah i tel lengmang ding. Zumtu he thlacam ṭi ding. Zumtu he rawl zong ei ṭi ding. Zumtu he hin khual hna tlawn ṭi ding a si. Hawikomh thiam hmanh nai dang la ṭhannak a si. Palinak ha hawikomh thiam a hau. Lamkaltu hika nan rel khawh lo bangah lamkaltu 2 40 in 47 tiang rel te hmanh u. Cun palinak zeidah a hau rih kan ti ahcun ek sik ek sik sai lak a hau. Mawite exercise lak ti ka zei ka chim duhmi si. Zei e? Na chimmi ka thei lo ah. Zeiti Salian? Kaya tuah. Oh, ani cu nar si ko. Kaya lei rumro long um cang le. Thlarau lei ahcun thlarau lei exercise lak cu zei thla si? Thawng thawng nu. Ah, oh. An pa hi mifim bak cu a van chim piak cu. A chim hrim maw? Oh, ka uar tuk si kai palh ka ngai thiam u nan pahnih in. Exercise lak Khrihfa exercise lak timi cu tehte khaan dawh si cu. Tehte khaan. Jesuh nih zei ruang dah thlarau a kan toih? Zei ruang dah thlarau baptisma na kan pek? Zei ruang dah thlarau na kan khahter? Van kainak ca lawng a si lo. Tehte khang hna selaw ṭhawnnak ngei hna seh a ti caah a si. Cucaah cun lamkaltu ngan pakhat a hme pariat ah zeitindah Jesuh nih a ti tiah cun lamkaltu pakhat a hme pariat kha van kau hna sih. Rel lai. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ah le vawlei cung khuazakip ah ka tehte nan si lai. Ṭhannak ding ah hin exercise hau. Exercise a lami le la lomi cu an i dang tuk, an i dang tuk. Kei te hna hi zei ruang ah dah ka pu hman lo? A herh lo ah zei ruang dah pawngpu pawng 30 le pawng nga ka nei. Pawngpu ka si caw hi keimah hi a herh lomi bak. Zei ruang ah exercise pe ka lak lo tuk cu. Ca ka rel ka ti, ca ka tial ka ti le kan nu nih heh tiah ka fial zong ka duh huaha lo le A donghnak ahcun a herh lo ah ka thau ciammam le kedan phoih hna kai herh tuk. Exercise pe rak herh tuk cu. Pum exercise a lami le la lomi cu an pum damnak ai khat lo. Rianṭuanmi hna hngar nan um tu. Thathut hi Pathian nih a hua tu. Zei ruang dah tutan ka rat ah aho hmanh keimah bantuk minung nan um lo. Rian pe nan ṭuan cu. Exercise pe nan lak cu. Exercise lak hi fale ca zongah ṭhanṭhatnak si. Ai dang le ai dang rumro. Thlarau lei zong a cu ṭhiamṭhiam. Thlarau lei exercise lak cu a bik in tehte khaan a si. Jesuh kong chim a si. Mu hrinṭhannak kong hawi va ser i va ruah zong khi a si. Exercise lak cu midang pumh sawm zong khi a si. Midang motor hna na thiam hna zong khi thlarau lei exercise lak bantuk a si. Ka hrin ṭhan ka ka van ṭhat tuknak cu ca tam zong ka rel rih lo. Ka lung chung bak ah hin phungchim thiam an tlun ahcun an inn hna ka fuh hna le pumh ka sawm hna. Khani khan rak ka bawmh tuk. A cah zong ka cah hna lo Pathian i khuaruahhar si. Veikhat le bang cu every home crusade timi bak nih ka cah bak hna lo. Zeitindah ka inn ah rat hnga? RTC nih buri tom hnih bak uaisa kan inn ah an thlak. Aho nih dah fialnak ka hngal lo. Lek lak zeidah ka tuah? Thlantlang ah ṭawng caw bawlung an tuah ciammam le bawlung puai bak ah he ka phawt hna. Kai lawmh ning, ka tha a nuam khawh ning, kha ka exercise ka rak la. Pumh sawm ah khual ka tlawn ah he tiah darwan zong a dang zong palik zong khapnak kong ka chimh hna. Ka thiam lo bu in. Cucaah pei nan hmai hna ka dir khawh si cu. Ka fale nan nih zong exercise nan la kho tuk ko cu. Ziah nan huatmi kong hna hmanh nan chim huam ṭung. Nan rem lomi hna kong tehte nan khaan ṭung. Pastor te kong le evangelist kong nan kan ceih huam ṭung. Zei ruang ah dah a kan khamhtu kan Bawipa Jesuh kong kan chim huam lo? Kha ka te pei si cu. Tuah hmanh nai dang bak la. Tehte khang hmanh. Na lam a tluang la. Bawipa nih a duh tuk. Aho sin tal ah uaisa tal ca te tal nan pe bal maw? Pumh tal nan sawm bal hna maw? Na motor na phur bal hna maw? An inn ah hong u kan i pum la tiah an innka na king bal maw? Nan ṭhut lio ah nang zeitin thi lo vancung ah ka kai la ti nai zum maw? Na hna ngam ti nan hal ngam hna maw? Hal ngam ding pei si cu. Nan fale chimh an ngai ba ti hmanh pei kan i hal ngam cu. Zei ruang dah kan Bawipa kong cu tehte kan khan lo. Khang hmanh nai dang bak la. Na ṭhang bak ko la. Cucaah cun lamkaltu chung zei ruang dah Khrihfabu Jerusalem ah khatluk khan an kar. Peter te pawl phung an chim lengmang thawng lawng si lo te. Zumtu kip nih pei Jerusalem lam te ah khuakip ah Jesuh min an khahter cu Bawipa min thangṭhat si ko seh. Nan cawnpiaknak Jesuh min kan khua nan khahter an ti kha. A thawhṭhannak kong fakpi nan chim a ti kha. Mirang sin zong a chim hman. Bawipa nih thluachuah an pek lai. Minak sin zong a chim u. Spanish pawl sin zong a chim u. Tawite tampi hau lo. Nai dang bak la na ṭhang hrim hrim la. Kha si kha kha cu tah cun exercise lak kan hau. Hika zong hi lamkaltu ngan pakhat a hme pariat. Zumtu hna cu Jerusalem in an hrem tuk hna le khua kip an vah tik zongah zeidah an tuah? Lamkaltu a ngan pariat kan rel tikah cun zeidah kan hmuh tiah cun hika hi a hme palinak ah van ngai hmanh u. Zumtu ai ṭhekmi kha a ken kip lo ah an kal i an kalnak paoh ah thawngṭha kha an chim. Bawipa nih a bia a kan theihtermi kan nunnak nih a zulh thiam le a zulh duhnak hnga thluachuahnak kan pekpiak ko seh. An kalnak kip ah thawngṭha an chim. Phung an chim ti lo. Thawngṭha kha sharing an tuah. Lam cungah an tuah. Tinbaw cungah an tuah. Khualtlawn pa zongah tehte an khaan. An ṭhut zongah thawngṭha an chim. Kha ruangah pei the early church cu a lianngan tuk an rak tinak a si cu. Cucaah tehte khaan hi ṭhannak a si ti hi a palinak ah van chim ka duh. Khan kan donghnak lei ah a herh tukmi cu nawlngaihnak. Nawlngaihnak kong obedience herh taktak. Paul Paul uh, Paul bia kha van rel ṭhan ta si law Filipi a ngan pahnih chung te kha Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, nan sin i ka um i ka bia nan ngaih zungzal bantuk khan lam hlat i ka um zongah hin ka nawl ngai chinchin ko ti kan duh hna. Kan chungah Jesuh Khrih nih rian a ṭuan ko bu zongah nawl ngaih nun kan neih a hau. Aho nawl dah kan ngaih lai? Pathian nawl pakhatnak. Pahnihnak Khrihfabu cun pastor te le Khrihfa upa nawl. Nu upa nawl, Sunday school cawnpiaktu hna nawl ngaih phung si. Sianginn ah sate nawl ngaih phung si. Nawl ngaih hi thluachuah hmuhnak zong a si. Ṭhanchonak zong a si. Nawl ngaih lo cu Pathian nih a huat taktakmi a si. Cu ruangah Jesuh zong nih hi Luke a ngan paruk, 46 ah zeitindah Jesuh nih a ti ti ahcun Luke a ngan paruk a hme 46 ka rel rih hmanh lai. Zeicahdah nannih nih Bawipa, Bawipa, nan ka ti len ko i kan chimhmi hna cu nan tuah ṭung lo. Bawipa, Bawipa nan ka ti, kan chimhmi hna nan tuah lo, ka nawl nan ngai lo ti ka si cu. Bawipa nawl ngaih hi Bawipa nih ai lawmh tukmi si cu. Vancung kainak ca si lo. Vancung kai ding kan si ruangah vawleicung kan nun chungah a nawl kan ngaih ding, kan ngaih phung a si. Kan fale nih cun nu le pa nawl ngaih phung a si. Mi fale nih ka nawl an ngaih lo zong an mawh lo. Pathian fale nih cun Pathian nawl hi ngaih bak ding a si. Bible kan rel ding a si. Thla kan cam ding a si. Kan hawikom ding a si. Ti te kan khan ding a si. Cheuhra cheukhat kan pek ding a si. Cutan nawl ngaih nun kan neih lo ahcun hi lengke hi zoh hmanh u. Lengke hi hi ka lawng ah a kua te um seh law a ṭhoh pali um hlah seh a kal kho la lo. Lengke hi a ṭhoh pali zong tuah hna seh law a khimh a khimh kan ti cu hihi a lenglei i a khimhtu pi um hlah seh law a kal kho fawn la lo. Khrihfa nun cu hi si. Hmai i kan kal khawhnak dingah kan chungah Khrih nung lai, Bible kan rel la, kan ei la, thla kan cam la, hawikomhnak ah kan i tel la, tehte kan khaan la. Cun nawlngaih nun kan nei la. Cu cang ah cun na ṭhang iahma la le hmai ah na kal ciahmah ko la. Ṭhan lo awk a ṭha lo. Cucu ṭhannak a si. Nawl ngaih le ngaih lo cu ai dang tuk. Ha nu le pa zong nih hin fale lakah kan i uan cemmi hna hi ai dawh cem an si lo. A chuak thiam cem an si lo. Nu le pa nawl a ngaimi fale hi kan i uang hna, kan i zohthla hna, kan i bochan hna. Pathian zong nih hin nawl ngai lomi pastor, nawl ngai lomi evangelist, nawl ngai lomi Khrihfa upa a hmang bal hna lo. Nawl ngaih nun neih taktak a hau. Saul zei ruang dah Pathian nih a hlawt? A nawl pei ngaih lo cu. A rian lo a ṭuan. Tlangbawi si lo. Ai lak ai lak le Samuel a ra lo a ti le tlai tuk la ti le amah nih raithawinak a tuah. Amah rian a si lo, a rian lo pi a vai sawh kal. Amalek nih mi that dih hna lo. Israel mi Kanaan ram an kal lio ah ramcar an doh hna. Ka philh kho lo, hlo dih hna a ti. Pathian nih teinak a pek. Bawipa nawl a ngai lo. Cawtum, tu, meheh, a thau thau paoh a zuah dih. Cun an siangpahrang aa kak that lo in a zuah. Bawipa nih a duh lo hrimhrim. Cu ruangah Saul kha siangpahrang sinak in a hlawt. Nain biakal lakah ka tenh la. Saul kha hell ah ma kal hnga van ah ti hi hal kan duh hna. Pathian bak nih siangpahrang ka phuah. Saul hell ah ma kal la van ah. Nan ka let la lo poi lo nan ka leh lo zongah nan lung chung cun a chim te sawk la ti phun in um hlah u ruat pak ik pak u. Keimah rumro ka rinh ding si lo cu kan hal hna le ruat pah ve u. Van ah kai ma hi la. Ha. Minung tampi nih hell ah a tla la ti an rak ti nain Bible ṭha te rel tikah van kai la. Khamhnak hi a tlau la ti a ruat hlah u. Bawipa nih khamh a co cangmi cu a dawt tuk hna. Saul zong siangpahrang in a hlaw ko nain Endor khuavang nu tiang a va fuh le hi pa hi tiah hell ah a paih lo. Endor khuavang nu nih Saul a si hngal lo. Samuel ka auh piak a van ti le ka van au la ti bak ah veidang khuachia nih a thomhmi kha Pathian nih a chawh kan le vawlei tang i a ummi vancung khua paradise in Samuel kha leikak lak an hang chuak le Saul a si a hngalh le ti ai le eh Samuel a si hngalh tikah ṭih tuk le Samuel nih Saul kha zeiti zei ruang ah dah ka thih hnu tiang ah hna na ka hnawh ti ka lungre thei tuk le nangmah kan kawl ko ti a tawinak in ka chim la Samuel nih zeitin dah ti thaizing ah hin nang le na fapa Jonathan cu ka sinah nan ra la Israel mi cu raldohnak an sung ko la ti ko a thaizing ah Saul cu amah le mah ai that ti khawh si a thi a mipum cu a thi a siangpahrang sinak zong a ek sihmanhseh a thlarau cu Samuel umnak hnemhnak ram ah a lut ve ko. Nannih zong nan hrin ṭhan ahcun vancung ah cun nan kai te ko lai nain nan nun ah hin Saul bantuk in nan hlawt hna ahcun a nuam lo tuk la vei aw. Hrin ṭhan si i ṭhan lo cu a har taktak mi a si. Hrin ṭhan ka cun a nuam ngang nain na ṭhan bak lo ahcun pianthar cu a rak har tuk. Si a vang. A ol lo. Ṭhannak lam um ko. Kan chung zongah bawmtu kan neih ko kan ṭhan lo tu cu kanmah pal si la hi. Ca ṭhan ding a si. Ṭhan bak kan hau. Cu cucaah Saul nun zoh in Paul nih ka um lio zongah ka nawl nan ngaih. Lam hlat ka um hnu zongah ka nawl ngai ko um u tiah ti bantukin tuzan caan ah zumtu hi ka arami aho paoh kei nih cun keimah nawl ka ti lo ka nawl ngai ka ti lo nan umnak pastor te le bawipa bia le Khrihfa upa bia te hna hi van ngai ko u ṭhannak a si nawl ngaih lo cu bawipa nih a duh lo Veikhat cu siangpahrang pa ai laklawh tuk. Zei ruangah ti ahcun a tlang chuak ah hin tampi lakah minung pahnih a uar cemmi an um. Ahodah bawi cem ah ka chiah hnga ti hi a ruat. Aho thla a ka cang a ka changtu ka chiah hnga aw a ti le. Fim le an fim veve zei ti awk thei ti lo le. Khoi ka test hna la le cu i a ṭha deuhmi paoh keimah changtu an si la ti a au hna lo khualeng ah chuahpi hna tikhur kam ah cun khi ka khin sei an tahmi a chiah sei sei ti basket a chiah ai lak le balṭin pahnih a kenter hna khana pahnih kha kha kei le kan miṭhi pawl ka lalang pawl kan kir lai Tuchun i rian fial kan duhmi hna cu hi ka tikhur ti hi than u law khika basket ṭawng chungah khin rawn u ti ko. A ruah zia nan van thiam ko lo ma? Paiper bantuk sei bantuk ah khin ṭawng chungah ti rawn u a ti ko. An kir siangpahrang le a dangdang pawl anmah pahnih lawng an tak hna. Pakhat pa nih ai ruat le siangpahrang a lang ti lo. Lamhlatpi in phan cang. Hi bantuk sullam um lo mi. Zeitin dah hi ka tikhur ti tengki zong a si lomi ralca zong a si lomi bel zong a si lomi ah khahter hei kan fial. A sullam um lomi si. Kei ka tuah bak la lo. Kal rih seh ka than la lo. A ti le a duh lo. Pakhat pa nih cun aw siangpahrang cu siangpahrang si ko le than u a ti ahcun kei cu ka van than ko la na duh le lawi ko a khat kho la ti cu ka zum ve lo a ti. Ṭawng ah cun sei ah cun ti cu rawn lo a khat la maw? A khat la maw? Zeitik hmanh a khat la lo. Nain ai lak le siangpahrang bia pei a si cu a ti le. Baal ṭin cun tikhur ti cu a lek le sei ah cun a va rawn a lek a rawn a lek a rawn ai din tikhur ti ek lo a lek a rawn tlawmpal ah siangpahrang kha chun hlan deuh vak ah a ra pakhat pa lawng um ko pakhat pa te bawipa sei tirawn cu a miaknak zeihmanh um lo ka huam lo ti a lawi kai lawm ahodah ka dawl a ngai la tiah kan test hna bia a si siangpahrang ka sinah rian ṭuan ding ahcun nawl ngai lomi cu ka duh bak hna lo caah anih cu tuchun in a rian ka phuah nang keimah changtu na si la you are an obedient servant na reng kan kaiter Pathian nih hin khati kan kan tuah la ka ti lo sihmanhsehlaw Bawipa nawl na ngaih lo ka ngaih lo ahcun Bible ca kan thiam zongah thla kan i camter len zongah tehte kan i khanter len zongah pumhnak i kan vaiter len zongah kan sawt lai lo nawl ngaih lo cu Khrihfa nun kan tlang a kan kawmtu cu obedience na khan chin nawl ngaihnak a si Nawl ngaimi hi an ral a chia ti hlah, an fim. Nawl ngaimi cu an za a long. Pathian nawl bak a ngaimi cu a olnak bik in kan chim si ahcun Thiang Thlarau in an khat tawn. Nawl ngai lomi thlarau in khah khawh a si lo. If you are not an obedient believer, you will never be filled with the Holy Spirit in your entire life. Zeitik hmanh ah thlarau nih khat lo. Nawl ngaih nun. Pathian nawl kan ngaih ahcun Bawipa nih hin ṭanpi a kan duh tuk. Ṭhang hna seh ti a kan duh tuk. Thluachuah pek a kan duh tuk. Khrihfa nun hi a har tuk ah van rel hlah u. A thuk tuk le tak rua tiah ruat hlah u. A hramthawknak kan ṭhannak ding ahcun basic Christian life ahcun hi te hi a herhmi a si. Zeidang zeidang Khrihfa nun, Khrihfa nun cu chuk nun a si. Khrihfa nun cu cross ah Jesuh Khrih he kan thihnak hngalh nun a si, teh nun a si. Khrihfa nun cu Khrih he kan thawhṭinak cucu pal nun a si. Hei ti pawl hna cu um rih seh. Ha pawl kha cu mature caah ṭha. Piangthar ka nanmah kanmah zumtu kan ca tampi ahcun basic life Christian life bak hi bak a si. Pakhatnak Khrihfa nun cu kan chungin Khrih nih a ṭuan. A van changtu zumtu nun cu Khrih nih a ṭuan ko bu in Bible kan rel i kan ei hau. Rawl kan ei hau, thlarau rawl. Cun kan thaw kan chuah hau. Thla kan cam lengmang hau. A van changtu ah hawikomhnak daithlan phung a si lo. Hlan lio ah hin bianabian ka donghter lai. Kan hawikom lai, tehte kan khan tawn lai. Hi pali te na ngaih ahcun na ṭhang lai. Hlan lio ah hin hnachet pa um. A Khrihfa nun zong a dawh tuk. An member pawl zong nih cu tluk hnachet tung i pumh huam cu an ti. Hla hi an sakmi zong a thei lo. Phung an chimmi zong a thei lo. Veikhat hmanh ṭha tein a theih zong um bal lo. Veikhat cu ruah a sur tuk le ai pum ve le kha tikah tlangval mineng pa nih inn leng an chuah hnuah ka pu nang hnachet zeidah nai pum lengmang hla zong na sa lo thla zong na cam lo phungchimmi zong na thei lo a au na au hnawh cu lam hlat khi cu a thei lo lam nai hi thei lo au na au hnawh le hi ti ko hin ka ti hlah Bible ka rel le minung pahnih in a cunglei an i pumhnak ahcun kei zong an laifang ah ka um tiah Jesuh nih a timi kha ka philh lo le zeihmanh ka thei lo phungchimmi zong nain tlangval na theih lomi pei um cu kan laifang i miti hmuh lomi Jesuh huham nih khin pei a ka cawm le kei hi Bible ca ka relmi te le kai pumhmi le keimah te lawng thla ka cammi te pei atu hi tiang ka feh le ka ṭhawn si cu hang ka ti hlah nang zong keimah bantuk hna na si ahcun i pum lengmang ve ko kan laifang i Jesuh ai telmi huham khi a sawhsawh a si lo a ti. Zumtu le zumtu thla kan camṭi. Zumtu le zumtu hna kan i tonṭi. Kan biakṭi hna ahcun hmuh lo Jesuh nih a kan telpi le zeipi pa phungchim kai chap lo na ti zongah Jesuh huham te nih na nunnak an ven lai. Ṭhan nan duh maw? Nan duh maw? Lam um ko hi. Hi ning hi kan Laitlang ah vah i khua kip ah thanh le chim ka duh nain caan ṭha ka nei lo. Khuatam ah ka phuang manh lo. Bawipa nih nannih sinah nanmah hmangin hiti a ka phuanter tikah hin kai lawm tuk. Tuzan i Khrihfa ṭhannak a hrampi a cawk a ngai a theitu nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Amah belte nawl nan ngaih a hau. Kai lawm.